Bakunzi ba Horikana TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nindasa nawe muremyi w'ijuru n'isi, nindaringaniye nawe. Ntawe uhari, nta n'uwo uzokwigera. Niwe uganje kandi uganje ubugingo bwacu. Ari nacyo gituma nsengera abamama bose, Mwami Imana, kugira ngo umuco wawe ubarasire, baba abagore badasanzwe, abagore buzuye ubwenge n'icubahiro cawe. Mwami Imana, abagore bazana impinduka mw'isi, kuko turi abantu badasanzwe, twaremwe mu buryo budasanzwe. Rero ufashe umumama wese n'umukobwa wese areke kwifata uko atari. Mwami wanje, Mana yanje, ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Turacyari ku mugore, narabasezeranije kuzovuga ko umwanya muremure kugira ngo umwe wese yibone, yitahure, amenye icyamagarirwa gukora kugira ngo tuzane impinduka mw'isi. Reka rero turabe umudamu yabereye umugisha umuryango wiwe, yabereye umugisha umugabo wiwe. Nukuri turakwiye kuba umugisha y'imiryango yacu. Haleluya, haleluya. Tukaba abantu bazi gukorera ingo zacu, tutari abadamu b'ibinebwe, tutari abadamu batagira ubwenge. Imana igufashe, nanje imfashe. Reka dusome mu Bacamanza igice ca mbere, turasoma kuva ku murongo wa 14 dusome gushika ku murongo wa 15. Haravuga ngo maze Akisa agishikiwe umugabo wiwe aca mwinginga ngo asabe se Karebu itongo. Akisa ava ku ndogoba yiwe. Karebu aramubaza ati ugomba iki? Aramwishura ati ntabara ungabire ko wandungitse mu gihugu cumye, mpa n'amariba y'amazi. Nuko Karebu amuha amariba yo haruguru. Amen. Murumva Akisa yari umukobwa wa Karebu. Hanyuma ngo ajya kurongorwa. Agiye yarabona ko mu gihugu cyagiye kurongorwa nta mazi, abona n'ibintu ntibimeze neza. Aravuga ngo ndakwiye kugira ico nkoze kugisha uyu muryango njemo. Haleluya. Aragenda asaba ngo amuhe amariba. Haleluya. Turabona igihugu narongowemo, intara nagiyemo, papa nta kintu gihari. Ngo se acagira iki? Ngo acamuha amariba yo hepfo no haruguru. Rero nk'umudamu nukuri ukwiye kubera umugisha urugo ugiyemwo. Hari abadamu bashika bakaba umururazi. Hari abadamu menga ni icago gishika mu muryango. Ariko nk'umugore mwiza, umugore yubaha Imana, umugore akunda gusenga, akwiye kubera umugisha aharoye. Haleluya. Kwiye kuba umugisha, ukaba umuntu w'umukozi, umuntu azi igikwiriye n'ikibereye. Atere wa mugore uhora uteze amaboko gusa ngo baguhereze. Ariko umugore akora, umugore abera inyungu umuryango. Haleluya, haleluya. Akisa abera iki? Abera umugisha umuryango arongowemo. Ngo saba hiki? Amariba yo hepfo nayo haruguru. Haleluya. Baratunganirwa, bamererwa neza kubera hari umunyamugisha yinjiye mu muryango wabo. Haleluya. Nawe birashoboka muntu w'Imana. Birashoboka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nzohezagira imirimo y'intoki zanyu. Imana irabaza Mose ngo wewe Mose we ngo ufise iki mu kiganza cyawe? Ati ndafise inkoni. Ramvura. Uyu munsi nawe Imana iri kwirakubaza ufise iki? Hari taranto wahawe. Hari taranto wahawe kandi iyo taranto niza kukubera umugisha. Nituma ubera umugisha n'abandi. Rero abantu benshi barayobegwa amataranto yabo. Barayobegwa icyo Imana yabahaye. Gishobora kubabera umugisha bashaka gukoresha kugira ngo kibe inyungu yiwe n'inyungu y'umuryango. Ariko nta muntu n'umwe abaho Imana yaremye itamuremanye itaranto yiwe yuko umufasha kandi kubera inyungu abandi. Haleluya. Rero bigusaba ngo usenga Imana iguhishure no utarabimenya. Haleluya, haleluya. Biragusaba ngo usenge Imana iguhishurire itaranto wahawe ibera umugisha
abakwegereye. Haleluya, haleluya. Akisa arabona igikenewe, arabona igikenewe, aravuga ati nta handi, reka ndagisabe. Rero nawe saba ico udafise. Haleluya, saba ico udafise, Imana irakiguha, kuko Imana iravyemera. Musaba nanjye ndabaha, mpamagara ndabitabe. Haleluya, ihamagare. Ega hariho n'umuntu ubashaho ashobora kubaho atabona kumenga ari n'ico akenye. Burya wamaze kubona ico ukenye ukamenya n'ugisaba, burya aye intango yo kugirirwa neza iba yabonetse. Hari umuntu atabona n'ico akenye, abanezerwa n'ivyo arimo n'ivyo agezemo, ariko hakaba uwundi aguma ashaka ivyiza. Haleluya, aguma ashaka gutera imbere, kandi ivyo Imana si icaha, Imana iravyemera cane. Haleluya, haleluya, ngo nzohezagira imirimo y'intoki zanyu. Haleluya, akisabera iki? Akisabera umugisha w'umuryango wose. Haleluya. Rero Imana yakoreye Akisa ntayiraja, iracakora, iracagira neza. Nawe uyu munsi yo kugirira neza. Haleluya, haleluya. Nawe ukaba isoko y'umugisha, ukaba isoko y'umunezero mu muryango wawe. Turakeneye abagore rero bahinduka amasoko, amasoko adudubizamo umugisha. Haleluya. Akisa yabaye isoko ridudubizamo umugisha. Umugabo we bamererwa neza, abamukikuje bamererwa neza, kuko haje umuntu adasanzwe. Haleluya, haleluya. Rero bantu b'Imana, mugira umwete, mugira umwete wo gukora, mugira umwete wo gukora, kandi birashoboka, kuko hari aba byashobokeye. Nawe ntivyoreka gukunda. Haleluya, haleluya. Umugabo wiwe aranezerwa. Akurazi ngene biryoshe kubona umugore wawe hari ariko arazana. Erega hariho abantu b'Imana baruhisha, hariho abadamu baruhisha, ugasanga umwanya wose ni zana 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 zana. Umenga we hariho ahantu yamura, ariko umugore w'ubwenge agwiza n'ivyo bamuhaye. Haleluya, agwiza n'ivyo bamuhaye. Reka rero tube abagore bagwiza, tube abagore bafata amaboko abashinga ntahe bacu. Haleluya, tube abadamu bazana umugisha aho mu ngo zabo. Haleluya, baba abadamu bazana inyungu, batari binebwe. Haleluya, haleluya. Abagore batari binebwe, bataryamira, batajya ibyo kwamikara. Akisa ntiyajya ibyo kwamikara, oya, aravuga ngo ndateza guhaguruka kugira ngo hagire igihinduka. Rero Imana yo mwijuru ibampezagirire. Muremye w'ijuru n'isi, sindambirwa kugushimira, sindambirwa kunihaza no kugukengurukira kubona wararemye abagore mw'isi bagaciro. Uyu munsi bakaba ariko batubera ibishinga nta bituma natwe tubigirako, kugira ngo tuzane impinduka aho duherereye. Mwami w'amahoro, ushimagizwe ko n'abazokumvira ijambo bazofata ingingo yo kugera ikirenge muca batubanjirije bazanye impinduka mw'isi. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.